ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯆꯦꯡꯇꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯆꯅꯨꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯈꯠꯅꯔꯝꯗꯦ, ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯆꯅꯨꯂꯩꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯅꯨꯂꯩꯗꯨ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯅꯨꯂꯩꯅ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯆꯔꯒ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥꯔꯤ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ, "ꯍꯩꯃꯥ, ꯆꯅꯨꯂꯩ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯡ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯨ ꯊꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯂꯧ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯏ? ꯍꯦ, ꯃꯗꯨ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ, ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ, ꯑꯩꯅꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯣ." ꯆꯅꯨꯂꯩꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ, ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯅꯀꯣꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝ ꯃꯔꯥꯜꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯗꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯇꯣꯛꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯔꯥꯏ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ." ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯅ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯛꯂꯒ, "ꯀꯔꯤ? ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯦꯇꯋꯥ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯃꯄꯨꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒ ꯐꯨꯍꯜꯂꯨꯔꯣ ꯍꯥ?" ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ? ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯆꯜ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯤꯅꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ? ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯜꯒꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯣꯠꯂꯦ ꯋꯥꯅꯦ." "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯕꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯈꯨꯔꯥ, ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯜꯗ ꯊꯛꯈꯥ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯂꯥꯡ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯥꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗꯕ ꯈꯣꯠꯇꯕ ꯀꯥꯏꯅ, ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤ, ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ." ꯆꯅꯨꯂꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯒ, "ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯆꯨ ꯊꯥꯛꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯦ, ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯇꯨ ꯈꯨꯔꯥ, ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯁꯦ." "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯖ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯄꯗ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ." "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯏꯁꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯈꯪꯖꯕ ꯄꯣꯠꯇꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯦꯟꯖꯁꯅꯨ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯄꯣꯠꯇꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ." ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ, "ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ, ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯩ, ꯆꯨꯝꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯍꯧꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯆꯜꯅ ꯂꯨ ꯊꯨꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯍꯦ, ꯏꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯦ, ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯗ ꯆꯪꯕ ꯏꯟ, ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨ ꯂꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯎꯗꯦ, ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯏꯅꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ?" ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯠ ꯇꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯅꯨꯁꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯖꯥꯠꯂꯅꯦ?" ꯑꯉꯧꯁꯅꯥꯅ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯈꯠꯂꯒ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯜꯂꯒ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝꯁꯦ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯗꯕꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯁꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯥꯀꯠꯆꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯗ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯤꯟ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯊꯔꯒ
angau sanagi tingthoraklꯤꯕ khudum adu thangtharaga momo nokshilai angau sana horene aigi potphamda lao nangna yamna pamjaba kwa makhalado pizage ado ai chalage ko ai khong hamning mana loi nang khudumdo amukana thangalakanu ko asi haiduna yamna kina tung handuna yenglaga chatpu chenboi tawduna chatkirami mataw aduda mapa machado wanthaba makhai nokminna hawi adubu chanu leidi sauri bane haiduna machina du pethokpa makhai leirami angau sanana ichan thoy yare kai doraki nabungai na maithiba piriba asidi sawu paro kai doraki chanu leina saurangna nate tamcho sumangai mamai aduda khutumna amudang oirabasu thajin khiba kai doge aidi mini sumaira usitabase khodo yamna sawgale ai yam pende hai icha thoy mi bu hekta pangphu da phuba yaba na tine nangbo adu oirasu mana khangdi khangdana pangai haisinba yabra ba hoine se bare adubu nangbo akoi ni gi chak thin bala aga kamaina lokhum sida leiruri banu lauri chatlingai da ne uchek abada baisilakpadagi soibadagi makhasida dushin bane ada aina pirol singse motle haidana kanthoklingai da kadomdagi no khanghodana pakhang sari sina laaga andang de adu tawba da tawba na hekta git launa namlakpagi wani adudadi ise haigat khidana ahalni adu adani amata khangdre adudagi dine hekta ge thatnaramane hai yare lao chak lambana loire amabu oirasu nupi haibasidi ingja tapchabana magun lei hainaribani aduna ne phingattaba tamgadabani ko chanu leina makhut ado khupaka khuraga ho aidine aina landradine mawa amta laude mine hingchabini haining haijasano aidi makhoibu maithiba pigani ngasidine nakhoi anigi chak chabaga amta ngai biroi ai khoido yamna saungningi aduna ne natomda chahoro asi haiduna chanu leitu sauna gam chatkirami matawaduda tomchauna ihe masigi angang si kaya danu yenguni masibu kamaina ngangnagadabano ipa khangtre baba akhoi mana ichal thoise miro lengaida akhoi managa pabungda yamna thina ottana akhoi pabungse nupina haiba inba haibadi adhamura kaido oikhibadagi ichalse hingchaya idambi oinaga puklakli bazalo tomchauna mana tongliba chapala du lauthoklaga hai mahapapi nangda halagedane he angawsana su mapabungna tawribado thaidoknaba haiduna chelaga jumbro baba pabungna adyam kana saurisiba somdana chanu layado sum sauna machinna murum sonduna lakpana hojikti lambi yawraklabada soibadagi laphoi amada nesinduna lambi aduda sallaga tarame chanu layna sugatlaga ayoyo as loina ti edana tawrisidia khari matawno nate laina phawba aina chumba tawbase saunninglaba jala oh masigi laphoi makusina oire aibu tu halise khangani bana karamba minano mathibongse chaba yaba makai chathoaka maku hudo misina ase haiduna sauna laphoi maku adu laktana langthoklammi adubu laibak thiba haibaduni sakhangdaba kanagumba amada oina pankirami matawaduda chanu lei adu ho ima haiduna mamai adu khumjenduna ikaiduna laikre nupa adu laphoi maku adubu munna yenglaga chanu leida mamai khumjenduna lairiba adugi manakta changsilaklaga leisabi ama oiraga laphoi sibu chaba loiraga sumaina arakpa mida langsinabra chanu leidu mamit adu chejet uisilaga ibung haigadra inaw haigadra mado aina chaba laphoi nate aidi laphoi su chajade aise alabuktagi isau khara langduna lakpaneba ada kanano khangdana mafam sida chaduna huntuklambadagi aibu nandu hale haiduna saubadagi langthorakpada ibungda danjanaduna pankibane aibu arobino ai lale haizari ibungko nangdi angang machani aina yamna hangadaba ado namaidu kai gi khumino isau lang bilai sabi se masak amukta khangjagi ikaijai adugi ne ibung ikairunuse ai sautre chanu lei ikaibadu losilaga nupa aduda yenglaklaga ibong ai tasengna soikibaneba nupa aduna momon noklaga asuk phajabina hagase ngasaidagi karigi aigi ifamdagi lolibano kaimingauge nangbo
Chanu lay kawai ibong. Ado ibong, ay chatkragi. Matam si thengkri. Asi haiduna khongthang launa thangdana chatkirami. Matawadu da nupa aduna su thuna yang na tanaraktuna Chanu lay bu khamlaga. Ngaiko, ngakdang oirisu wari sana kisi kidogi. Tabak yam chillabro. Ibo, adui wanati, aise ayuktagi kaisu charakji. Chaksu khara lam tawbani. Ado, aidi mina lakchaba yaba nate. Nangna ingoda soibalan ba haibadu oirabani nane. Aigi iteng amadi pangdaba yar. Natrabadi ne. Aidi miyam takani harisini. Chanu lay na sugatlaga. As, Chanu lay aigi irai bakse. Nathini su tamnam leda ko. Pare. Aine. Mimangda pudingamla. Kari mateng no aina pangduise. Nupa aduna momon noglaga Chanu lay ki makhut adu tablong no paiduna chinglaga. Lao, aigi tunginaro. Asi haiduna Chanu lay ki makhut do pairaga buduna chatkirami. Chanu lay na mamit adu lang thoklaga. Migi makhut kase. Tap hekta pairadara. Adubu nupa aduna manada mata haptaba makai mana thokba buduna chatlame. Asum leptana lakpana haujikti umang amagi manungda changsilaklame. Mataw aduda Chanu lay na yamna pakhatna makhut adubu thadoknaba haiduna haizaba hauraklambe. Ibong, nahakna khaliba wakhal ase karino. Madu phati, ai hakti yamna chamchana hingjaba punsi amani. Ai madu pamde, amta thadokpiyo. Ibong, se, ai bomda thadokpiyo. Adubu nupa adunadi manada amta phawba haptaba makai magi thokpa Chanu laybo adumak puduna chatlame. Chanu laysu mafam aduda atopa miyoi laybra haiduna koyeng yengjarame. Adubu kanasu layba uramde. Asumna chatlambadagi nupa aduna chap leplaga Chanu laygi makhut adu thadoraklame. Aduga momo nogladuna hairei. Yengo tu sagenbi. Mafam ase kayada ningthiribanu. Mafam asidagi nahakna chaningba uhai wahai loina chaba yagani. Nahak chaklamle haikibadai. Aina nangna chaningba kaino khara heglake. Masidane nanga hakta phamu. Asi haiduna nupa adu mafam aduda hauba uhai wahai kaya ama heglame. Chanu lay ikaibana loire. Mahakna khaluriba aduga tayon naramlaba aduda mamai adu ngagsang ngangba makai mamai adu lukthaduna layrame. Adubu tanja aduda khanghaudana. Mahaki hek nakanda nupi amagi khonjelna asumna hairei. Ita Chanu lay. Khonjeldu tabada kanano haiduna onthorakpa matamdadi apikpa makhalgi miyoi macha oiduna layrame. Madu ubada Chanu lay khangladuna khonjel kanna lawraklame. Mana asumna lawba aduna maram moiraga apikpa miyoi adu sukiraduna ho ima haiduna ujawa magi marumda lotuna laikhirame. Khonjel adu nupa aduna sutaraduna pakhatna chensilaklaga. Kaidaurage. Chanu lay na yamna kina ujaw adugi marum aduda makhut aduna thillaga. Tu asigi marumda butla kaino khangdi aigi ming khawramaga chensinkre. Ai yam kizai. Nupa aduna ujaw adugi marumda changsinduna yengluba matamdadi momon noklaga. Nangna butne haisidi aigi itaroise oire. Kaim khalunu mahaksu taibong miyoibani. Tawbutabu makoina apikpa makhalgi miyoiba haibado maduni. Tanawbi lao thoro nangsu kirunu. Mahaka sakhangnaw tanawbi kawbani. Chanu layna tanawbi aduda tapna thenglaga. Nahakpu asengma maki aigi mita uriba sigumna pikpra. Pumnamak ase mangdina teko. Tanawbina Chanu laygi makhubak aduda tongkhalaklaga. Thaina ahalsingi Phunga Wari daga yawba. Lairembigi sapta apikpa miyoi ama onki haibada aihakni. Adubu aigidi aine hek taiba ngasida khongdarakpada aigi ipusu buboksu ujaba phanghaudre. Aduna ahalsingna Phunga manakta liba warido aidi amata taba phangsahaudre. Aduna amata su khangjarakte. Adubu ida mataw karamna nahakna sap adu phangkhibano. Nahakna kari aranba thabak tawrubagino. Tanawbina nungaitana Chanu layda ningamdana ngaihak yenglamlaga kapladuna chenkhirame. Mataw aduda Chanu layna tanage tawi adubu nupa aduna makhut adu pharaduna khamlame. Chanu layna nungaitana. Ibo, aidi khangdaduna hanglubani. Mahak yamna mathwai nungaitraba mali. Ai amta themukhige.
Nupa aduna Chanu leibu uzaw amagi makhada ningthijana phamhallaga se tumina hana amukta phamko pumnamak ai haige mahaki wari aiha khaktana khangi aduga mana tamthokpasune aingonda khaktani madugi haukiba wari sing ningsingba pamde hek palakpaga mahak wakhal adumak nungaitabani aduna makhadana madugi wahang amuk hana hangluragan se nang chak lamne hairam badaine masi khara hana jasilo adugane ai tapna magi wari do lige asi haiduna mahakna hektuna purakpa haising ado Chanu leida chaw haiduna piraklammi Chanu leiso chak lamba kaubonina kari sukhaluba tawda jasillammi nupa aduna mahak ase tasengnamakidi lairembini matam amagi warini mahakna masak mataw yamna phajabi lairembi ama oibanina lairei paktagi lairemba kayana mahakpu taloi oinanabagi damak haijaba mayam ama laklame adubu mahaktine matam aduda lairamacha lukhrabi lairembi amagi machanupa popang sudaba amaga nuksinabana maram oiraga atopa kana amatada thamoi pithokpa pamdabadagi yaramde adubu laibak thibadi mahakpu khoidaba mayamsing adugi maraktagi mabuchel sengdaba lairembi amana lairembi tanaubibu oida padaba phattaba paw kaya amatam sinbadagi lairepak aduda lairiba layamna thajaduna makhoi anigi afaba nuksinaba ada lapthoknaba yathang tawraklammi adubu nungsibada laisuraba angawba oiraba makhoi anidi adumak lapthoknaba pamlamde maram masidagi mafam madugi khwaidagi sakti pairaba lairembi amana lukra macha adubu sap tawgi khalakpa mikupta lairembi tanawbina mahak oina sap ado phangsagi aduga lairibak ase thadoktuna makhoi ani chachakhi haiduna yanaba purakpadagi mahak ase apikpa miyoy ama onkhibani aduga mafam asida umang asida makhoi anigi leifam oiduna lairkhibani lairipaktagi tanthoklaklaba kaubonina mafam asida yawrakpa matamdani taibang miyoyba amagumna hingbada takhibani aina sum mahak ase marukumna loinaki mahaki awabada aihakna saruk yaduna lairakhibani mahak ase yamna phabani nangisu nataroi amagumna loinauko Chanu leidi mapi khara nauganba oibana kapladuna makhoi anigi warise kayada nushiribano ado ibo mahaka nushine haiba nupa adudi hojik hinglibra mahakti mafam asida leitabra nupa aduna momon noklaga Chanu leigi mapi adu taithoklaga laiye hojiksu mahak hingli adubu mirot amagumna thabak suduna miramlela sida mahaksu hingli kaigino nushibada achong macha khaidokliba aidi lai singa se loina phabra haiduna khale adunabu taibang miyoiba aikhoina sakudrabasu thajaduna makhoi bunungtigi laiduk thaduna lachariba asini aduga karisu laitaba popang sude amadi lairare haibagidama adu kanba cherak piduna tanthokpiba adudi yamna sauninge ibu makhoi su nongmadi soidana achumba haibada khanglakpa oirasana adubudi achumba bu kayam koina phina kuptuna thamba ngamgani ikoi kuidana layam singna kanana achumaral thigatpadagidine pau lana damsinbadai khanglakpadagi nongma layam amana tanobi makhoi anigi mafamda laire pakta amukta laknaba haiba laklamki adubu lairembi aduna pikiba sap aduna maduna maram oiraga tanobidi miramlena asida koknaba matam kharadi leithaba taki mahakna lairiba ase sap adu koknanabagi damaktani hek kokpa matamda laire pakta chakhigadoribani Chanu lei momon noglaga o adudi yam harawi adu kamai tawraga koktoino magi sapto miramlena sidane sap kokpa ngamba mitrangi pukri ama lei maduda luplabadi soidana kokadoribani adubu chahi amagi manungda amuk khaktane pukri aduna mathau tawgadaba madugi mikup aduni ngairiba tawbudabu numit ada araibadi oidi numitna thengna taraklaba kan kori machugi thabal thawan michakna tarang nganba apikpa mainganbi tin kayan mafam khuding paiba matam madudada numit ada sap kopiba ngamba numitne haina khangadoribani aduga matam aduda aikhoina pukjal sengna mainganbi tin aduda haijaba matamda nahaki wahai tabiduna makhoina lambi chingbidoini aduga mitrangi pukri adu tamna makhoina takpigadoribani mitrangi pukri su laiba oire
ꯑꯗꯣ ꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯏꯕꯨꯡ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯎꯍꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯏꯊꯥꯗ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯅꯧꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯑꯩꯅ ꯇꯅꯧꯕꯤꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯔ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦ. ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ? ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯣꯏ. ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯀꯜꯂꯣ. ꯆꯅꯨꯂꯩꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯅꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯂꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯅꯨꯂꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯅꯝꯒ ꯅꯝꯊꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯌꯥ ꯏꯕꯨꯡ, ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯩ ꯀꯧꯒꯦ? ꯃꯅꯝꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ. ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯝꯊꯣꯛꯎꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡ? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯆꯅꯨꯂꯩꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯊꯦꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯇꯥꯡꯖꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯩ. ꯊꯥꯖꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ. ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯌꯣꯜꯗꯒꯤ ꯊꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ, ꯀꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯊꯦꯠꯍꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯆꯅꯨꯂꯩ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ, ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨꯂꯩꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ, ꯆꯅꯨꯂꯩ, ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ. ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯅꯨꯂꯩꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯌꯧꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯅꯨꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯀꯠꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ, ꯍꯩꯃ, ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯊꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ. ꯑꯌꯣ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯗ ꯅꯤꯡꯒꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ. ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ, ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡ, ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯠ ꯊꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ? ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ, ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯍꯧꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯍꯩ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯦ ꯌꯧꯌꯥ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯧꯅꯔꯅꯨ. ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ. ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨꯀꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯅ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯕ? ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦꯗꯅ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯛꯃꯟꯗꯕꯗꯨꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯐꯠ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯣ, ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯇꯥꯝꯆꯧꯁꯦ ꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯨꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯅꯤ. ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ. ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ. ꯏꯁ, ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯒꯁꯦ ꯆꯤꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯅ. ꯏꯔꯥꯡꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ, ꯏꯔꯥꯡꯅꯦꯕ. ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏ? ꯆꯅꯨꯂꯩꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ, ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯅꯔꯨꯏꯅꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯉꯛꯅ. ꯀꯔꯤ? ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯕ? ꯍꯩ, ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯅ ꯇꯥꯏ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ. ꯑꯁ, ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯦ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯍꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯅꯨꯂꯩꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯙꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯋꯥꯈꯜꯗꯅ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯁꯥꯈꯤꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ. ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯑꯣꯠꯂꯔꯦ.
ngasi khakta thengnaba sakhangdaba nahakpu aina asuk luna khanjariba asibu nushiba haibado oigadaba natra aise angaubi haibado oirakadawre asi haiduna angaubi amagumna noklami tanja aduda mama Sakhina uraduna pakhatna chanu legi manakta phamtharaglaga mama yaduda nalaga imagi bema naha kaidawrage nangna mafam asida natomda noktuna leiramliba asibu karigino chanu leina noklaga Sakhibu chena konsilaga ima ai ngauri ai tasengna mahaki wakhalda ngauri Sakhina wahaya duda pakhatpa adu phatharaga ihe adugi oire aidi phataba laiga uknaraboi ningluri aduga nangdi nushibagi ichelda ngauduna mondrang sanariba oire hoi ma masi oira male nungshiba hairibado imasu pabung nushibada sumaina mondrang sanarakpra chato he ikade khaladana mama ese kayade ikaiba khangdribano yenguni he chanu leina mama gi masa adu niklaga seba hayoba imasu sumaina ngaurakpra ba khangningduna tawbaneba amtadi haibiyuba ima haima masidi mama ese yam tharin he ngaikhone nangna mondrang sanaramliba misak aduna kadaidagino kari ming kawbage haigeba ado aina hangiba wahang adugi pakhumdo hanam ta piyoba seba ima Sakhina momon noklaga nushibani matamdo napaga aiga se chingda hai hekpa chatpada aigi khongda machin tumlaba posak amana yukhibadagi khongse chatpa ngamdaduna kaptuna leiringaida khanghodana napabungse laktuna aigi iteng pangbiki numit adudagi maga aiga se thamoi tinaba haigadra adum nusinakre napana ne sangari amada hek lobula aduga koimine icham chamna irang yaudana nusinare thakha kaidarakte amana amagi nushibagi mondrangsu adumak sanare masini nushiba hairibase amuksu khanani amuksu yasenani amuksu oinani saunaba yaudraba nushibada magul yaure lapnaraga nushiba hele saunaraga nushiba hele hainaribani januna momon noklaga o madubu oire nushiba haise ado aina hangkiba dugi pakhumdo amukta piro odana chanu leina masadu ipa pakhatna makadanga du metlaga wakhal tawraga ima maming su khangde karino kadai degino haibu su khangde masak khaktani aina khanghoba Sakhina chanu legi managanda khutumna suraga nangna ngasai degi sono churi sidi masak maming khangdaba misak adugi maramgi oire madudi ne angawbo miyoina tawkadabani yare thengkhrani wathi tawraga leiranu tumna naba tawrasi lao lao changasi lao changlo ko asi haiduna changkhirami chanu leina momon noklaga atia da tarang thokliba thaja duda thawai ta ne yinglaklaga tasengna aise angawbe haibadu oirabroita thaja asi haiduna imungda chenselakpa matamda mabung angaw sana adu thorakpaga mapa chanaduna thengjinarami adubu soikre hairamlaga magi kata chensin kirami kaino masigi angang sibu handang barak sibu mangaw thiba kanna hingkalai aine mapan thokningbaga loina hanjin khraba khangde da tawrise asamna namitama haujin kirami mathangi namitani chanu layadu mangolda famduna fi taiduna leiringai mabung angaw sanana ijan thoy nabung pakhonamte sijagidana yagadro chanu leina makhut adu tingthoklaga adudi aigi khara khairo angaw sanana magi phurit khawdagi lupa 50 chapi ama lawthoraklaga angang machani na hojik phawba paisa ni ribanine namai si kai gi dilaite aduga maya ji chawchawbo makhai noktana ga story ibema nangbu sekthi gatrane nabungai gidi haina nache thajado aingonda kanna kenthari aduna aigidi kaisu waningai leitre as laisabi khumu thokpi amagi mabungoi ga tawrabrani aibu tawrisiba asi haiduna makok adu hotlami chanu leina angaw sanagi makok adu da thillaga aikhoi dine ya chawrasu ne sakti lai machagumna phaje mabung saman ba angaw sanagi machal nupi oirambase yam pamui da kaina hainari ponida aduga is ije thaja migi masak phajaba misak adubu nangoda cancel e kaina nangna
Nangonda kensilaknaba haidana michi langa thaklaga. Is hairene wangang budia. Ising litla roine. Yari chalo. Lupa ni phudu na ne. Singzu leiro. Chase. Aduga ne. Lupa taradu na pakholo ubagi lauzaro. Chanu leido harauna hairiba singadu leina na bathorak lammi. Sumleptana lakpana. Mane tombigi singzu yonpham adu yauraduna. Ine. Singzu lupa ni phugita bibiro. Tanja aduda lupi amagi khonjelda. Chanu lei. Singzu dubu nabungiro. Chanu leina kanano haiduna yanglakpada thaza oiramduna momon noklaga. Au, mani iche thaza. Chana chaningiba leibadan chaningjiba. Aduna aingonda pakholune sibire. Aduda aina nungshidadana ne. Chatpagi selsu laurini. Thazana singzu ado mayana du soina soina. Adudi masana chatnanaba thabak ama pangthoksiro. Hai, angaubi. Nakhoi anina mungmanaraga kari tawgege. Mamangdasu. Nakhoi anina mi miramdagi lakpa miyoi singdo. Morok na paige hapsindana. Mapuk nungaidaduna chakredana. Amukhanasu lakidre. Nate. Madubu pharibraba. Ine, mi usitabaine. Nupi laknarine na tabada yang wasalaba. Adugini. O adubo ba. Pakhang na bolay sabi da laknadana. Hanu hana da laknagadra haiba. Nate. Pakhang kaya na nakhoida. Laisabi ama oibagi. Nungsi phongtore. Adubu hekta yade. Laknara hekta kanthoi. Nayong panba khangaroi ni noibo. Thazana noklaga. Ima, aigidi nupa leizari. Aduna kemta wabiro no. Awun potom tungsinba hoba yari. Haima. Mamaya se kayada ikaiba khangdriba no yinguni he. Ado ngaiko. Kanagi machano. Maming kari kauba. Asi haiduna. Chanu lagi singzu adu pirak lami. Chanu laina momon noklaga. Ine, kanagi oinige. Aiko inama oidorabani. Nachanu pise, irang yam pai. Matam khara phajin ko. Aiko tam chawdo. Sel khara yamna pahen kike. Aduga tharo oba. Ko. Asi haiduna chatkirami. Tombina thazada onsilaga. Ibema. Singbu singlabro chanu laina hairam lisiba. Hoima, singabani. Oh. Adu oirabadi yare. Aidi ina kunba iya pamdi. Icham jaba sinmi. Mabuk mapau phaba. Haina tanaba yaba. Ichanu pisu adum ugadaba mafam. Inak nakna leiba. Angau sananabu hena phare. Is. Mana dum hena hinjilai. Hinjindradi kaino. Iya aphaba maphange haidana harauribani. Holu hongjiye phangi khankino. Kanan khangni. Laibagda tamlamdaba thokladi. Karigi tamlamdaba no. Namai paiduna hekta yanakho. Aphaba haibasidine. Lemna khak tharoidabani. Somdana chanu adu sum lakpana. Garang changkiba umang aduda sum yengduna lakpada thengnakiba sakhangdaba adu una asangba khara khunduna lairibadu urami. Madu ubada chanu laina karisu khaluba tawdana changsilaklami. Ibo kaigino una singdu khomliba ba. Masira. Una sing asina tanobigi yum macha amta sabige tawbani. Chanu laina magi singju adu mafam amada thamlaga nupa adugi makhutu paiduna chinglaga. Ibung singju jasilao. Adu kona tawroba. Aduga ne tanobi sukobiro chase. Nupa aduna. As aina leibasuna tana ikai jaida. As ibung wathi tawraga leirano chalo. Nupa aduna tanobi haiduna kauba matam aduda mafam aduda khudakta laklammi. Kaidawrabage. Tu chanu laina ne singju purai chase. Ai singdawrke ko. Asi haiduna chatkirami tanobina. Ita nangse yamna phaje. Aduga nabuksu yamna phai. Chanu laina. Aidi migi mateng pangwase yam pamje. Adu tanobi ibungse nahaga kari mari thoknage. Mahaki imung manung leitabra. Tanobina momo noklaga. Leitradi kaino. Ado kadaidagino. Yam lapi nong masoidana haige. As nakhoi ani sidi. Amana so kona soidana haige nangna su kona soidana haige ngakta. Talle oiba. Tanja aduda nupa adu sulak laduna. Kari wari no yam nungaiba malida. Ho chanu leise. Mangonda wayam lodena sauriba. Kana dese. Singju se chaba horase. Manam siam nungshi. Aidi ngasai na tin butari.
Asi haiduna makoi puna wari makha samtharaduna chaba haurammi. Asumna mikup kharagi matungda chaba loirammi. Tanobina Chanule ai ngarang ahing tumdabagi hakam chanbana loiri. Ngai hak tumlukigi nakhoi ani wari sana hokoko. Asi haiduna manung changkhirammi. Nupa aduna polanga chobo ma pairaduna mafam aduda hauba uhai heklaga. Chanule ngahak pamuko ai ngasidi kaithelda hayon gadawa aduna ne hai khare hektaba yadre. Asi haiduna nupa aduna hai adu lam labduna heklammi. Mataw aduda Chanulaina harauna yenglaga wakhalda asumda khanjarami. Karigino nangna asugyamna mibu sumhatpa hairiba. Nangse onthokna sungaujayda ko. Asumna khanduna lairingai nupa aduna Chanulaigi makok aduda tapna tharaga. Kaino mibu adukmuna yengba hongnabra. Aigi mihulgi khongjilase yangkhale adumna yengkano. Asi haiduna uhai sing adubu ningthina taithok nanthoklammi. Chanulai masa adu ikaibana tawpham khangdraduna. Ibong ai hayeng amuk lagi ngasigidi chakhrage. Asi haiduna chenkirammi. Nupa aduna noklaga. Haima masidi pura angang machagumna tawine. Kayada mangau thiribano. Asumna matam khara haujin khirammi. Chanulai di tasengna sakhangdaba adugi wakhalda pungau hek ngauba haibadu oirammi. Nungti numit khudingi nupa adubu uhaudrabadi leiba ngamdabana manakta leizaraga wakhal haraujaba haibadu oirammi. Nongma numidang amagi matamdani Chanulai adu chak thongnanaba haiduna pukridagi hangam chamnanaba ising sokluke haiduna thorakpa matamda mamang thakta nupa aduna haikiba sap kokpiba mitrangi pukri adu saphonglakpagi numit adu khangning ningsinglakladuna pairamliba patra adu leimaida phatlawna thadaramlaga harauna umang adu tamna laklammi. Asum leptana lakpana umang adu yauraduna khonjel hauna. Ibung hota naubi noibu kaida lege nakoina hairama numit adu lakle nakoibu aina kauba taradi amukta khumlao. Adubu makoi anidi thoraklamde. Chanulaina nungaitana makoi ani adubu kadaida chakraba jano. Tanja aduda mainganbi tandana amana miro lolaga. Ita kaisu khaluganu lao aigi itung ilo makoi anigi leifam soidana take. Asi haiduna tandan adugi matung inkirame. Mikup kharagi matungda mitrangi pukri hairiba mafam adu yoraklame. Mafam aduda nupa amaga nupi amaga harauna lairibadu urame. Amadi mahakna khoidajaba mabung aduni madu khanglabada momondoklaklame. Makoi aninasu Chanulaibu uraga harauna chensilaklaga. Chanulai tu ngasidi tanaubise magi sapkoklabane. Chanulaina harauna tanaubibu konsilaga. Nangbu tanaubini haiba. As tasengna mahak ase lairimbigumna phajayi. Mi lairimbisida lairimbi mali kaino nangbu ngawrabo. As kauri wakhalse ingawhe ngawri. Aidi ising soke haiduna pukrida chatpaneba aduda ibungna haikiba mayamada ningsinglaktuna loina hunto amaga chela ini. Tanaubina harauna Chanulai pumnamak ase nahaki napalna suni. Aina sap ase kokjaba ngamjabani. Ado ngasidi aihak maga puna chakhrani. Ngasidi lairipakdagi layamna aikhoibu laknanaba haiduna chepau laklamni. Ngaihak lairabadi laigi sagolado soidana aikhoibu lawba laani. Chanulaina harauna mahak adubu kanano masak amukta yengjahogi ita. Ita tanaubigi laibok phaba mahak ado masak onthokna khangningkhreda. Haima nang nahan makai khangdra ibung paikhomba asini mahak asini aina haidra mahaki leifam ase yamna thapi haikibado lairibak oibagini. Wafamda tabada Chanulai noklambadagi awaba sakfamda onkhiduna pukning aduda kapningbana maigumna pokhairame. Adubu khangjilaga piranglakta momon noklaga. O adudi ita tanaubi nangse laibak yamna phai. Asi haiduna mapi mari khara taraklami. Tanaubina ngakna pirangsina karige masidi haraubagi pirangni nahakti aigi asengu marupni nangna nungaina laikhiba aduni aina pamjaba aduga nahakki nungaibana aigi su nungaibani ita. Tanaubina mapidu taithokpiraga se kapkanu nangna adumna kaplaga ayengba yamna nungaite. Asumna lairinge khanghaudana mafam aduda laigi sagol gari ado makhoi anibu lawba laklami. Tanaubina Chanulai aikhoi lawba lakli
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯀꯧꯖꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯣꯡꯉꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯆꯅꯨꯂꯩꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯇꯅꯧꯕꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯅꯨꯂꯩ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯩꯒꯤ ꯆꯥꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯅꯨꯂꯩꯗꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯣꯀꯣꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯖꯕ ꯎꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯅꯨꯂꯩ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯆꯅꯨꯂꯩ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯉꯥꯎꯗ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯆꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯕꯣꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯅꯨꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯆꯅꯨꯂꯩꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯁꯅꯨ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯪꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯌꯣꯜꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯠꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯆꯅꯨꯂꯩꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯆꯅꯨꯂꯩꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯅꯧꯕꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯆꯅꯨꯂꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ